Yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i greu hyperlink. Mae hyperlink yn ddefnyddiol iawn mwyn rhoi dolen o'r we neu rhywbeth i'ch cyflwyniad sy'n golygu mai dim ond clicio sydd angen wneud a mae'r link hwnnw'n mynd â chi i'r dudalen ar y we. Mae jyst yn haws a mae'n safio dipyn bach amser. Felly mae'n syml iawn, dyma ni fy nghyflwyniad PowerPoint i. A wedyn dudwch fy mod i eisiau mynd ar wefan y wers. Felly, yr unig beth dwi sgennau fanna di text box oedd yna'n barod. A'r ffordd i gael text box, da ni'n pwyso, da ni'n mynd i home, neu da ni'n mynd i insert. Mae'n dibynnu pa fersiwn sgynnoch chi, fedrwch chi glicio'r home a dewis text box. Os oes gynnoch chi ddim ar ddewislen yna, da chi'n mynd i'r top, insert, a wedyn mae gynnoch chi ddewis o fyma text box. A wedyn clicio botwm chwith, dyna ni fanna, a wedyn dwi'n teipio y wers. Dyna ni. Dwi eisiau gwneud hwnna chydig bach mwy. Dyma'r maint yna. Ni'n neud o'n goch. A da ni gael ffont chydig bach fwy ffansi. Fela. Reit, dyna ni. Be dwi eisiau ddigwydd rwan ydy pan da ni'n clicio ar y wers, bod o'n mynd â ni i wefan y wers. Felly, yn sydyn iawn, dwi'n mynd i fynd ar y we, fel hyn. A dwi'n mynd i roed yma fwdrifflyg.wers.com. Dyma ni, gwefan y wers. Felly, yn syml iawn, be dwi'n gwneud efo yma ydy uwch o leia hwnna, clicio botwm dde, yn ddrwg i, fel yna, a copy, a wedyn dwi'n mynd yn ôl i'r cyflwyniad PowerPoint. Dwi'n clicio ar hwn rwan, ar tu allan fel yna, efo'r saeth yna, a dwi'n clicio botwm dde. Wedyn gai ddewislen. Yn y ddewislen, mae o'n deud hyperlink. Dwi'n clicio ar hwnna. Chi'n cael dewis fan hyn wedyn, pa fath o link da chi isio ai webpage, document, email address. Wel, gan bod ni'n defnyddio tudalen oddi ar y we, dwi'n clicio ar y webpage lle mae'n barod. Dwi'n mynd i fan hyn, link to, a dwi jyst yn clicio ar fan hyn. A dwi jyst yn pastio yr URL, y cyfeiriad i fan yna. Hwna'n edrych yn iawn. Dwi'n pwyso OK. A dylo fo weithio mi rwan. Os dwi'n mynd i slideshow a from current slide, bosib wneud y llun ddiflannu am funud i chi rwan. Os dwi'n clicio ar y wers fel yna, clicio arno fo, a dyma ni, mae'r dudalen yn agor ar y we. A wedyn yn syml iawn, os dwi'n rhoi croes ar hwnna, da ni'n mynd yn ôl i'r cyflwyniad PowerPoint fel yna. Felly mae o mor syml a hynny, creu hyperlink.